Fidannar, angıların dolayında koyulu setka, ii büüyerlär, ama neredä o yok, sıkça koyunnarı otladêrlar da fidannar tutulmêêrlar, urguladı Komrat kasabanın primarı Sergey Anastasov. Bölä programı ilerletmää bütün kasabada. Biz getirdik şindi toprak başka erlerdän dä hep yalpımıza. Yalpıda bizdä bu tuzlu sular ani var. Biz onnarın üstünä getireriz toprak hem az 70 santimetra, 1 metra. Ani deyni aaçlar büüsünnär. Toprak var neredän almaa bizdä. Da bu programnarı ilerletecez ileri dooru da. Hem dä her yıl biz alêrız biraz fidan da vereriz ki insannar, ani evlerin yannarında, boylarında eksinnär. Başka da program bizdä genä UFAD programın, biz onu hep taktık, ama onnar biraz açık erdä, 10 gektarda ekildi yakın 40 bin fidana, 40 bin fidana. O program da gitti. Orada da büümüş fidannar. Bizä orada pek sık ekildilär. Lääzım ekilsinnär 4 metra arasında. Ama orada ekildi 4 metradä 10 fidan. Angıları şindi ilerlärlär, giderlär ileri dooru. Lääzım ardına onnarı da hep aul koymaa. Hem dä ıslamaa, kurak geçti. Geçän yıl oldu pek kurak. Bu taa büük fidannar, onnar dayandılar, ama o küçükleri, ani ekildilär bu program UFADta, bunnar birazcık yufka oldular. Onun için dä orada da var işimiz. Hem dä program biz ilerletecez ileri dooru da. Bizä fidan lääzım ekmää. Çok yılkı büümneri korumaa deyni kasaba kuvetlerinä yardım ederlär diil sade cümlä kurumnarı, ama insannar da. Dooru işlediynän topraa hem suladıynan aaçları var nicä zor erlerdä dä büütmää onnarı. Maasuz proektä görä Yalpug deresinin boyunda dikildi fidannar türlü çeşittä. Proekt yapıldı Vesta kurumunnan hem primariyanın yardımınnan, urguladı Vesta cümlä kurumun proektin koordinatorunun asistenti Födor Kiroviç. Hem dooru, ani biz o zaman yaptık bu, diktik bu fidannarı, diil ani gelsin komunhozun, hem başka ştattan, nu, nicä izmetçilär. Bu nicä geldi общественниклär. Burada aldı pay okullar da, aldı kolledž, aldı universitet tä, hem dä aldı Vesta, bu bir akıntı da. Da, şükür, biz sevineriz, ani oldu bu fidannar. Angılar vereceklär bizä yardım, ani bizim Bucakta olsun taa gölgelik, hem dä olsun taa çok taf. Proektä görä getirildi kara toprak 30 bin kvadrat metralık erä, nedän sora burada dikildi 5000-ä yakın fidan. Proektin büceti kurdu 500 bin ley, angılarından 300 bin verildi APL Moldova kurumundan, hem 200 bin ley verdilär erli kuvetlär. Yapıldı büük iş, söledi kasabanın primarı Sergey Anastasov. Biz insannan bir erdä, neredä gitti proektlär, orada oldu islää fidannar. Neredä insansız, orada kimsey korumêêr. Çok fidan ekildi bizdä girişimizdä dä, Komrada, orada kalmadı bir dä fidan o küçüklerdän, zerä koyunnar idilär onnar. Hem dä insannar, ani gittilär, oynadılar, kırdılar, ölä dä hepsi kaldı. Ama erlerdä, neredä insannarın yakın onnara, kim te bakêr artlarına, orada fidannar islää büüyerlär. Sora bu Vinzavod maalesindä var, ekildi fidan orada. İnsannan, kimä biz hep bir erdä bu, nicä isteeriz ki takılmaa onnarın proektinä, onnar ektilär genä sık, onnar şindi bizdän isteerlär makina, başka işlär, ani daatmaa onnarı 3 gektara o fidannarı. Bölä erlerdä fidannar çok ii büüyerlär. İnsannan barabar neredä. Ama ölä insan bizdä çok korumêêr, hem dä çoyu da annamêêr, ani fidan bu bizim, nicä demää, çocuklar için biz ekeriz onnarı. Kesmää büün herkezi keserlär, hem doğalgaz pek paalı. Da insan bakêrlar, neredän naş, neredän ısınmaa bu kış. Da bakêrım, çok kesiler fidan. Gözäl fidannar, salkımnar, 20 santimetra kalınnıı, onnarı da keser insan. Hep biz ardına bakêrız, polisiyadan gezeriz, kimi cezalêêrız. Ama hep kadar insanı durgutmayacan, onnar hep keserlär bu fidannarı. Bu proekt yapılı Komrat kasabanın primariyasınnan barabar Vesta cümlä kurumunnan. Zinaida Kanţer, Väçeslav Kısa, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.